Ini guys, telur burung empritnya ini coba kita kupas. Ini seperti ini ternyata. Agak bening guys telurnya nih. Beda sama telur ayam kan putih ya, ini bening. Bening ya. Tuh, bening ya. Coba Mas, liatin Mas. Wah, Ini bening, ada kuning telurnya sedikit. oh kecil ya, bening ya. Nih, Oh iya. coba kita makan guys. Enak, gurih, kenyil-kenyil guys. Oh, sensasinya kenyil-kenyil ya. Mantap.